chom apen jong hung hi maithei in, jou le kisei inte tia kahung ding ahin. Kipa thu sei ding atam atam in sei dan kathem pon jongle, mipin eilungsetna chuteng le chulai houbung mi khosung ahin chuteng le houbung chulai muna ana kisei mi ahin, discipline hihen lang le khosung lang hihen lang thil jouse a chulai a kona khangtou peh ahi jeh in, nangho nabonchau chunga jong kipa thu kasei jin, chuteng le khangthah kachampa pi ho PYF ten eingailut nau jal in hiche decoration ho jong ngailutna jal a, jan khang jan vai ho chan geiya amaho decoration ho jong eibolpeh uvin, chuche chunga jong amaho mimal chung cheh a kipa thu kasei kit in. Chuteng le lhachatna lang ho hihen lang thil ijakai a, amahon lasahna lang hihen lang, la kichuhna lang hijongle abona amahon pan nasatah a alah jeh uva tunia kin ho jong hi vet thei a um jong hi amaho chunga kipa thu kasei jing ahi. Chuteng le min eingailutna ho, min eilungsetna ho, mimal tin in ina taona man, taona jong eihung manpeh jing uvin, chuteng le jan hi, hilou le jingkah chan geiya jong thilpeh hin choi a, taona hilou le kipa thu seina Pathen anga eihung neipeh ho chunga mimal tin in kipa thu lhut thei hijongle nangho jal chunga Pathen kathangvah in, chuteng le eingailu eilungset uva, kapute ahin, kapate ahin, chuteng le kanite ahin, kanulente ahin, kanute ahin, abonchauvin, kaneo uva konin hahsatah in hinkho kana man nauva amaho jal a, ichan gei mi dinga imacha hijongle, ichan gei amaho jal a lekha ho jong hin sim thei a, private school ho jong hung kai thei nau ho hi, Pathen in eingailut nau ho jal ahi jeh in amaho chunga jong Pathen in avel in phattheiboh hen lang. Chuteng le, ajona pen hijongle, kanu chunga kipana thu kasei nom pen in ajeh chu, aman kaneo uva kona eina kaihoi uva, eina genthei tah in hinkho, aman chunga lunglen tah a eina khokhah na uva, jachatna le thil tamtah ho jong thil akitoh jeh in hijongle ama jong lungtah tah in hinkho ana mangin, chuteng le Pathen sunga hinkho mangte chun Pathen in aman achate chu asumil ngaipoi ti jong hi kaga seidoh nomin. Kanun training ho kabol jenga jong, insunga sum umlou, yanasa sum gasei ding ho chu ahah ji hin. Hijongle kanun, chu chu aboi poi e, hung ti jin. Chu chu kei dingin jong lungletna hin tengle, vohcha ho akivah jin, chu chu admission fees ho a chu 40,000, 43,000 ho a che ding admission fees ho a chu kichai ji tan. Chi vohcha khat ga kijoh chu, chi sum kimu chu ken aboncha kipoh a admission ho a kaman jin. Chichan geiya kanun ama ding chel khat neilouva jong eina som hi. Ken alia thuh tan jong hepon tua, gasei nom pen chu, tua kaga chenna ding insung hin jong, ken insung hahsatah kahi u hi, kaga phong nomin, phat masanga jong tua, katehpi hilou, katehpu hilou le, kaloipa jong amahon jong, insung kadalhah hita jongle, genthei hahsat mi hihen thil ijakai a amahon jong, iga hetthempeh diu, chu chu kaga dei hin hi, chan chu hihen lang kaphat man kakipah e.